Ajar garante PNTL sei deteta autór ne'ebé dada tali iha estrada públiku, hodi rezulta vítima ida kanek. Segunda-feira ne'e, koordenadór Ajar Inocêncio Xavier de Jesus hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post. Liga ho problema ne'ebé mosu iha semana kotuk liubá, iha autoestrada diresaun Suai Zumalai, iha ne'ebé ema deskoñesidu kesi tali iha dalan klaran, hodi rezulta feto ida hetan kanek iha parte kakorok. Ne'e atu katak ita-nia rai ne'e la iha problema ne'e laran. Iha problema liuliu joven sira. Ka, oke, la hatene ne'e joven ka ema seluk, ita la hatene, dala ruma ema sempre hatete ba joven sira. La hatene asal ida-ne'e reprezenta sé loos. Dehan katak polísia bele halo servisu di'ak liután, hodi tau matan ba situasaun sira-ne'e. I no mós polísia labele servisu de'it iha krime maka polísia bá atua, mas prosesu kontrolu ne'e tama jurisdisaun postu Zumalai ne'e, hanoin polísia tenke halo, tanba ita-nia CCTV karik ne'ebá la iha atu deteta buat ruma wainhira mosu insidente ka asidente ruma, pelumenus ita iha ona ema ka polísia sira ne'ebé la'o ain ka ou ho kareta halo volta iha dentru, iha autoestrada ne'e. Para depois ita bele hatene mosu asidente ruma karik ita hatene ona, se karik hanesan ne'e oinsá. Ne'ebé hanoin ida-ne'e mós responsabilidade polísia nian, hanoin atu mak sei halo liután sira-nia servisu ida seguransa ida-ne'e. Mas ativu liután, no mós husu ba ema sira-ne'e atu labele kontinua uza hahalok sira-ne'e. Ita sei estraga de'it ita-nia maluk timoroan sira. Se ita la gosta líder ruma karik ka la gosta governante ruma, dalan rua naktulim sira. Maibé ita labele halo fali asaun ruma ne'ebé halo ema inosente mak sai fali sofre ba ita-nia hahalok. Hanoin ida-ne'e hahalok ne'ebé mak ita la simu, ita kondena tebes asaun ida-ne'e. Dehan katak prosesu ida-ne'e labele para, i polísia tenke uza ninia meius hotu-hotu atu bele deteta sé loos mak. Aleinde ne'e, nia parte mós husu ba governu tenke maksimiza rekursu sira, tanba autoestrada ne'ebé daudaun ne'e utiliza balun ho kondisaun aat ona. Utilizasaun autoestrada ne'e la másimu tanba kareta uitoan. Tanba ne'e durante gasta orsamentu boot, maibé la iha rezultadu ne'ebé di'ak. Ita hanoin katak prosesu sira liuliu governu bele maksimiza rekursu sira tanba autoestrada ne'ebé mak agora daudaun ita uza ne'e balun mós aat ona. Kompañia ne'ebé mak implementa, karik tanba ita-nia rai, ka estrutura rai. Depois tanba mós husi jalan tol ka autoestrada rasik mós kontribui mós ba inundasaun. Tanba ita-nia estrada ne'e la uza ring. Agora ita-nia kan aterru tiha mak halo jalan tol. Entaun bee ne'e bele nakonu, lori fali bee inundasaun, bele estraga fali buat sira-ne'e. Ou bele mós oban estrada ninia tempu ruma, bee iha okos barak liu, maka nia bele mou tun ka unak fera. Entaun hanoin ba oin se ita hakarak halo estrada, ita uza ring. Sira bá estudu komparativu rai liur barak-barak, sira hatene. Oinsá maka haree ita-nia rai, ita-nia komunidade, ita labele halo aterru ida ne'ebé mak ne'e. I difikulta fali ita-nia sidadaun sira atu ultrapasa husi estrada ida ba estrada sorin. Ida-ne'e ita tenke haree nia esperiénsia. Tuir Inocêncio, situasaun ida-ne'e mosu bele mós tanba utilizasaun movimentu autoestrada ne'e la másimu, transporte uitoan mak halo movimentu. Enkuantu governu gasta ona orsamentu ho montante ne'ebé boot, maibé hatudu rezultadu la di'ak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.